On Thursday, Simna constituency's former BJP candidate MG Binod Devarma went to visit the common people of Simna Mutaikami in view of their problems they are facing in the locality. On this day, Simna constituency former BJP candidate MG Binod Devarma said that he has discussed with the people about the problems of drinking water and bad road condition and said that it will be repaired soon after the election. Bo hai jokon chungno sabu saka nungno bo rinai ni saka ngai chungo taisa khaka changkha ene jingjal ke tamonongi jingjal hangkai chai ko lama tui school aboni jingjal ngai chung tini sano bo hai banai pekya hangka bo rinani board lai ang tabuk al nongno boto onek kotor khaino lama sramna nango aborok saka bo hangkai abon bagai chungo taisa khaka changkha ta bisi bisi rong moinongi oma hai jingjal klai tong oma agi nana dabura songni jog thangjaga bo tobo chung abde khani kosto khai tong lai ta hangkai bui u netaro go phaine phaya hangkai chungbo ahino mato lai kheta hangkai haine pheke se boro nungnani bile pato songni amal jorata mo para khajak mani kebone ta phaine phaya hangkai u service ke tim phakya service ke na phekya hangkai bis Seramnani hingkai seramni reka hangka bo paisu ya engti kunu thangmaya bicycle bo thangmaya chodu yakung bai bo thangmaya hangaro tokta bo hanyo laisu tong lakheta yam tita hangkai hainai pheyo hangkai board gana phuri jimi ha hai khlai renai oma hai jimi sa sai thanglayo hangkai khlaya kotai ko taksik dura hangkai onek bosor tong phaikya abo pora nana dabura songni amal pai thamaka tabok chini hai boka hangkai abo jude atei ing hangkai tebo amal thangja bunai e aptita jote nong kami rogo sakhami rong ka bum haike sakhamna ro tlang lai a balima tang layo retrang ni wang seram lai dol khai sajung kuni ba bahitlang mana ba lama hakchal balitlang lai ka phangra ayang waisa jona waisa ke se sewi matrang lai ta bor log lai busur samnang kami chimi thik main road jora sogunyani gonta kaise nango himbi simi acha ingkai nin bob bidan sobak lebo bidan sobi ko tese mungroi mane bo constituency hejamara simna hejamara ngati block hejamara ingkai bo ponset klai iko tese mungroi bo jota nin sinimo subur debruma tini Mia Modi jini Jonso Payon pore last to Modi ju sama tong sono je norok nogo thani sini beneficiary nogo thani hini kini ang jot tuni saya sugya para tini ang o motai para hini ang khnaka kintu anoro kebo tunai kre ang saimangka motai para tongo ro belai omte gauro ang chance mangka ang agito duri joto jaga thangmaya ko tini ang oro chance mane ang phaika Modi jin netritwo bo saka nogo thanga an khulmaya phade ne ang tini khulmaya phana phaimanu gei tini bongoro emon nukha je lama krei te tei manungya te nok krei hok krei cherai rok pornani nok krei rung nok krei ICD je AWC ambo baijak cherok ne kuno khechuri chamung krei jara helper worker borgo ritemote phaiya borok machaya ba porashona khaimiya hangka mono nuge tini ang Modi jehetu sama tungo je norok sanya phano ang rohonai hangka bin netto tini ang phaika hangka bonga ang asuna asasrika je nongro tui bo sokpainai lama sokpainai je rungnok bo sokpainai ekbare to jotongya kintu aste ke jotono ang oro rohornai Modi jine netto chini ti taklaini prathi Biplop Kumar Dev bin netto ang samu khlainai o jaga o
simnam sayo jotto sugya sugno ang kaham kaina boke ang sai tokule Bureau Report, Chini Khora.